January 5 te Tuensang te NLTP para Chai Sector President Bendang Chuba Ao logot water tank laga construction upor interact kurishe. Tai para janaishe ki Bashang Mongba Chang, Minister for Housing and Mechanical Engineering of Nagaland laga leadership under te water tank tu 2024 to 25 MPLADS Rajya Sabha laga under te funds kuri kena construct kura ase koi kena, aru etu tu hoile 60K liters capacity ase koishe. Khushi kotha ekta koi dia ase. Agi de amar naam toh Pandang Chuba ase. Aro ami etu Chai sector laga president ase. Etu logo khushi kotha ekta kobole mon. Amar Chai sector de pani para bishi dukh thakishe. Ki ase koile, yate Tuensang town sob ward laga cemetery tu yate ase. Manu morile yate ahikena philai, etu time te pani para bishi dukh pai. Aru bishi sal dukh pai kena ahishe. Hoile bi etia amar Paisang sahab, cabinet minister, tar para initiate loi kena ami khan sob Tuensang town public bhal hobo nimite tai initiate loi kena etu tanki banai dishe. Aru etu bana pichete toh etia toh bishi aram paise. Yate kam kurile bi pani dukh kuri kena bisari bole nai. Yate para he ekdum sosta para uthai kena banai loi. Aru etu logo yate sector te bishi dukh manu thakile bi etu khan logote bi etu tanki para he etu nishina lobo pari ase aru loi kena khabo pari ase. To sob etu nishina etia toh bishi mon khushi paise, etia toh mon aram hoise aru ekdum successful hoi kena sector khan aram pai kena pani para dukh napai kena etu kam tu chuli jai ase koi kena ami Chai sector president ekdum khushi pa etu kotha koi di ase. Etu tanki bana tu main tu cemetery. Etu etia laga nohoi, Tuensang khula time para ase, hoile bi pani thaka nai. To bishi sal dukh pai kena ahishe, hoile bi etia toh etu amar Paisang sahab ministry tai para initiate loi kena etu bana pichete etia toh sector he nohoi na Tuensang town sob manu khushi pai ase aru bishi madad paise. To bishi khushi pa janai di ase. Aru ekta bhal toh etu tanki bana toh etia khali etu cemetery te kam ula time te lua etu he nohoi. Hoile bi amar sector te pani napa time te, especially pani napa time te, dukh time te bi etu tanki para loi kena khabo pare. Aru pani thaka time te hoile bi aru sector under te dukh manu bishi ase. Hajira ja, ekebare etu nishina khara kuribo napara. Etu khan logote toh etu tanki para bi di kena khabole di ase. Etu tanki laga capacity toh 60,000. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.